nk'umuvyeyi kuko nzi iki gikorana ico kimaze twaje hano kugira tubone ukugira neza kw'Imana tubone ukubohoka kubera umuntu yari karagenda mu isi ahura n'ibintu byinshi aha nuko sanze huzuye ashi Ntiwari bwamubone nawe oya sindabwamubone uraza kumukora ko mu buryo bw'inkema abantu bari mu myaka yankanje bari bakwiye gusenga cyane kugira biyegereze Imana kuko nibo bategereza kwereka abana babo iburyo Imana ikora niba byari bikenewe yuko abatama boza barigisha abana babo kugira biyegereze kuko atawuze ejo yego yagateke mwese nabagumbire mu izina rya Yesu iki gikorane gikomeye cyane twazindutse kugira ngo dutangurane naco ducakire iyo migisha basi cyane nka twebwe abamama ni ukuyegereza Imana kuko mu rugo hari ibintu byinshi intambara nyinshi iyo udasenga usanga juste wajyanye n'iby'iyisi. Ni igiki witeze muri kino kibanza? Niteze ko aho bari uragwaye amaguru abana badasenga ari igihe bakora ibibi bakaja mu muriro nawe ndabona rero nipfuza cibona ko nomubona nkatuma basi ndamubonesha amaso urumva woruhuka yego ndumva noruhuka ibibazo n'imiruho mfise urafise ibibazo ariko bavuga yuko ibibazo kuye kubibwira Yesu none waje kubibwira Kristo yego naje kubibwira Yesu ama Kristo nawe afashe nigiki wabwira abana badasenga batangura gusenga kuko Imana izobahana uno mubibi nawe yamaze kwizira mu gikorane bibi witeze iki muri kino gikorane shajewe niteze mu Imana ngitse yego uragwaye amaguru bisigura yuko ibitangaza Imana iri kirakora mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi ntawo bihora jewe nk'umumenyesha makuru ndaza nkavuga bino bitangaza iyo turiko turavuga satani ntabinezerererwa ariko tuzovuga dusubire tuvugwe abo ngaha tuvuge ngo amen yes bakunzi ba Gatech TV uyu munsi tuvuga ngo yes ashimwe haleluya nukuvuga iyo wumvise iyo ndamukanyo ucibona neza yuko ari umunezero udasanzwe mbega ikibuga gisa neza ikibuga kiratagasi ndi hano nka Mr Vibe uyu munsi rero mutekane dukeneye kuganira ibintu bijanye n'ibitangaza Imana igiye gukora muri kino kibanza ni kibanza kigiye kuberamwo utwumiza muri kano kanya tuvugana turi isaha ya saa 6 n'iminota ishika kuri 15 jewe nashitse ngaha kuva isaha 4 mwagumye mubona abantu baguma bacana canako murabona yuko tugiye kuganiriza abantu batubwire mbega biteze iki muri kino giteramo canke muri kino gikorane cyateguwe n'umuvuga butumwa Chris Ndikumana frère uko fresh urakomeye reka manze ndakuramutse tuvuge yuko witeze iki muri kino kibanza niteze kwakira igitangaza kira muntu wese yaje afise umutwaro wiwe rero turiteze yuko bizagenda neza iyo ubona igihugu cyacu kiriko kiragenderwa muri buno buryo wiyumva gute ubifata gute turaryoherwa bwa mbere nukuri niteka rikomeye cyane kuko n'umukozi w'Imana vraiment nukuri nawe utamukunda niteka kandi rikomeye muri kino gihugu ego niko no bivuga mu camake kubera iki mwashoboye kuzinduka ndabibaza no mu sister wanje urazi no mwashoboye kuzinduka iki gikorane gikomeye cyane twazindutse kugira ngo dutangurane naco ducakire iyo migisha ariko ibikorane byose wamugenda uzindutse ego pe witeze iki muri kino gikorane cya Kanguka jewe niteze kubona ikiganza c'Imana amen niteze kwishurwa imitwaro amen niteze ibintu byinshi cyane umutwaro ufise nuwo ukomeye ni byinshi niyo mwibanga ababonye bakobwa kenshi ba kino gihe baca bavuga yuko bafise umutwaro w'umugabo urimo none ko ngeze niwonye mwibanga ego papa nigiki wobwira abakunzi ba Gatech TV batarashika muri kino kibanza abakunzi ba Gatech karibu
nukuri utarashika yigore azinduke azinduke ko natwe vraiment tuba twibaza yuko twazindutse rero dusanze vraiment ikibanza ahubwo rero abantu benshi ariko baraza ndabashimiye cyane kandi mutere mujime wavyibushe wewe ndabirasha hewe tubandanya kugira ibihe byiza n'abantu bariko baza muri kino kibanza mwane yuko abantu bariko baza banezerewe bishimye kugira bakire ibitangaza Imana yabateguriye abantu bavuye mu mihingo itandukanye nkuko mibona cameraman urashaka kubyerekana urabane yuko abantu ari benshi cyane igikorane gitegekanijwe yuko kiza gutangura isaha 10 ariko muri kano kanya murabane yuko abantu bamaze kuba bishikiye ari benshi cyane muri kino kibanza mugumane natwe tubandanye tubereka ubuntu bw'Imana ineza y'Imana igiye gukorerwa muri kino kibanza dabaza Yesu gusa izina yoramutsa abantu ramutsa abantu uno mubibi nawe yamaze kwizira mu gikorane bibi witeze iki muri kino gikorane ego yo uragwaye amaguru reka twizere amen reka twizere ko Imana igiye kugukiza ni igiki wabwira abantu batizera Imana no bushinga bizera Imana kandi irabakiza nukuri bakomeze kwizera bakunze ba Thematic urabona nkuno mubi bari karabashingira nta yuko yaje kwizera Imana kandi ariteze Imana bice muri kino gikorane muvyeyi namahoro nawe yego namwe mwaje muri kino gikorane mwaje muva he kumengo murarusha naje mpe bubanza mwaje muva ibubanza no hano ninde yababwiye igikorwa cya Kanguka nabyumve yaha kuri Kanguka minshagirwa n'uwundi muntu kuri izi telefone nto yikangukira cyako raba neza cameraman oya kuri WhatsApp ucamva umuntu abikubwiye none ahawe hamenye gute naje ndabarikiriza Imana irantumbere uvuga ati ntegezwa kuhashika nta muntu wigeze ubaza kugira ushiki hano twaje nyene tubaza buke amaca ruhura n'abantu benshi cyatuguma turazanana ni giki witeze muri kino gikorane niteze kugererwa neza amen umuntu atoba yizera ibyo Kristo NDIKUMANA avuga wo mubwira iki hari abantu bagipinga ni giki wababwiraga muvyeyi jewe isho nobabwira nama numva intahe zivugwa jewe rero nanje nkipfuza kuba noshikayo nkamubona ukamubona ntiwari bwamubona ntawe ndabona rero nipfuza jewe naho nomubona nkatuma basi ndamuonesha amaso yo urumva woruhuka yego numva noruhuka ibibazo n'imiruho mfise urafise ibibazo yego ariko bavuga yuko ibibazo kuye kubibwira Yesu nane waje kubibwira Kristo yego naje kubibwira Yesu ama Kristo nawe afashe agusengera yego murakoze cyane muvyeyi kandi Imana kwishura yego yari televiziyo yitwa ya Gateki yagendeye kino giteramo kandi turabashimiye kuba muduhaye no mwanya yego yibaza kuza kurara tukawirari hanye nta na kimwe aho ushaka ni mu gihugu kirimo amahoro uza kurara ngaha urambarara hanye nta na kimwe Yesu bakozi ba Thematic muramba yuko ari abantu banezera ku buryo bw'ukavuga ati je nza kwiryamira ngaha nyene mbega amahoro ari mu gihugu cyacu cy'u Burundi mubandanye mugumana natwe uyu ni Mr. Va ni giki wobwira abajene usanga badakunda gusenga nk'abajene badakunda gusenga no babwira yuko bo kwitabira Imana bakaza ari benshi ngaho urabona ko ibintu ari byiza cameraman wegereje biraboneka urumva najewe nayumvise Kanguka naje nirukanga ubahe mba mwirohero weho ntubakure vema bon ndabona yuko waje nk'umukunzi wa Gateka urayikunda urayumviriza ni iki wobwira abakunzi ba Gateka no batumira yuko bosenga Imana cyane kandi bakanayubaha kandi tubahaye nakaze muri Kanguka today wosanzwe wumviriza Kanguka cyane nibihe byiza wabonye muri Kanguka muri Kanguka vraiment Kanguka irafasha abarusha abaremerewe abamugaye ibimuga
biragira biramuguruka ni byinshi nyene Kanguka ifasha. We iyo ubonye Chris Ndikumana rero tubari ati je nkamubona ca nduhuka nawe nuko naje nuko aha nuko sanze huzuye ashi Ntiwari bwamubone nawe oya sindabwamubone uraza kumukora ko mu buryo bw'inkema reka ndagushimire. Yesu bakunzi ba Gatective murane uko ari vyiza bikomeye cyane ni vyiza by'umunezero iyo turiko turabona abantu bishimye murane uko abantu ni benshi cyane bariko baje kuraba bino bikogwa Imana igenda ikora. Murane ko haro n'abamama baza bikoreye intebe cameraman imyerekana murane ko abamama abapapa inkumi imisore bose bari muri kino kibanza nta bantu noronka uko ndabaganiriza bose ariko mwebwe mugumane natwe ibikorwa byose biriko biraba hantu turabibereka awe kerawa. Iki ni kibanza turiko turahimbaza Imana murane uko abantu baranezerewe baje bazanye imitaka yo ukura kakwimana murane uko no muvyeyi wewe aranezerewe yajazanye mama turamutse vrema yo shalom bana namwe mwaje namahoro ariko urashobora kuramutsa abantu bakunzi ba televiziyo uramutsa abakunzi b'ino televiziyo muvyeyi kuba wazanye abana bebe ingo nije kure kuba wazanye abana muri kino gikorane bisiguye iki nk'umuvyeyi nkawe? Jewe nk'umuvyeyi uko nzi iki gikorane cyo kimaze twaje hano kugira tubone ukugira neza kw'Imana tubone ukubohoka kubera umuntu yari karagenda mu isi ahura n'ibintu byinshi bibaho umuntu. Mwaje muva he? Tuje tuva kumutakura si hafi ariko uranezerewe kuba ushitse hano ni rya mbere uje muri kino gikorane cya Chris Ndikumana irigira kabiri ca 2021 nari ngaha n'ubu nanje. Wow ndabona ngaha ubu muravukana oya uyu ni nshuti nyene tuguma tunezerewe muri Yesu. Reka ndagushimiye kugira nganiriza abanabo Yesu abahezagire cyane ndanezerewe ku mwanya mu mpaye nawe ramutsa abo kuri televiziyo baramutsa ati yambu nigiki wabwira abakunzi bawe? Ndashimira Imana. Wow yo nigiki wabwira abana badasenga batangura gusenga kuko Imana izobahana? ya urakoze. Nawe nigiki wabwira abandi bana badasenga kugira cenganiriza abanabo? Abana badasenga ari gihe bakora ibibi bakaja mu muriro bakora neza bakakubwira Imana. Amena bakaja mu ijuru. Amen. Urakoze Imana iguhezagire. Muvyeyi murakomeye bewe urunyigeme cyane genda umumama ndubatse mfise umwana umwe kandi nawe ndakotse wero cha tuganira gose mutama wanje ni gute washoboye kuza muri kino giteramo? Muri iki giteramo kubera ari c'abavandimwe n'umukozi w'Imana n'umuntu twiyumvamwo cyane gose. Waje uvahe? Mutakura tubana nabajya ba mama. Okay. Kuba uri umutama akorera Imana mu gihe abandi usanga batabikunda kubera kubikora bino bintu ibintu birakenewe cyane ahubwo Imana yofasha nkagira ingufu zo kubikora gusenga cyane. Ni iyihe message canke ubutumwa woha abantu usanga bari mu myaka ikuze nkamwe bakaguma bavuga ati bijya n'ivy'abana batoya? Abantu bari mu myaka nkanje bari bakwiye gusenga cyane kugira biyegereze Imana kuko nibo bategereza kwereka abana babo iburyo Imana ikora. Ibyo byari bikenewe yuko abatama boza barigisha abana babo kugira bihereze kuko atawuze ejo. Yego mutama wanje muza kugira ibihe byiza. Imana ibane namwe cubahiro. Imana ibahimigisha. Amen. Bakomeze kibo. Amen. Murakoze. Yesu bakunze ba Gatective turamubona ono muvyeyi nawe unziherero saza. Uyu rero inshuti yanje namenye muri lance ya Fanira Vine. Okay. Kuri Maria. Ariko ni waje. Ariko sinaje. Ariko yagenze neza. Yes. Bakunze bateke ndabaramukije ya Gateke. Ndabaramukije cyane. Naryohewe. Nawe waje uva he? Basha mvuge gute naje mva mu Buterere. Mu Buterere? Uje ngaha? Uje muri kino gikorane cya Chris Ndikumana. Nigiki wobwira abamama nkawe badakunda gusenga?
cyaba ikintu nababwira gusenga basi cyane cyane nka twebwe abamama ni ukwiyegereza Imana kuko mu rugo hari ibintu byinshi intambara nyinshi iyo udasenga usanga just wajyanye n'ibyiyisi kubera gusenga niho hava kunesha. Amen. Imana iguhezagire cyane. Yes abahezagire. Amen. Yes bakunzi ba Gatech TV murabona yuko ibirori biranezereje cyane, ibirori birashimishije. Tubandanya tubereka ukuntu umwami Yesu Kristo ariko arakora ibidasanzwe muri kino kibanza. Mwana ko abantu bamaze kwishikira muri kino kibanza banezerewe cyane. Ibi nivyo igihugu cyacu cari kinyotewe. Ndetse iki gihugu cyacu ni igihugu cy'umugisha, nivyo twaje kugaragaza. Cameraman ubereke urana yuko ari ama ekra yose nama ekra ategereje kwereka abantu bataza kubayibona. Iki kibanza cyo hepfo cyose kiza kuba cuzuyemwo abantu. Mbega ibitangaza Imana iri kirakora muri kino kibanza. This is Mr. Vibe. Iyo turi hano hantu turiko turerekana ubwiza bw'igihugu cyacu. Igihugu cyacu ni nyabagendwa. Muri kano kanya twashoboye kubereka aho abantu bava mu gihugu cya Kongo, abantu bava muri Amerika, abantu bava muri Sweden bashoboye kuza kwishikira muri kino giteramo baje kuraba bino bikorwa Imana iri kikorera mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Ndetse numunezero kuba abarongozi bacu bashobora kuha akanya abakozi b'Imana bagakoreshwa ibitangaza by'Imana. Mugumane natwe. This is Mr. Vibe. Yes bakunzi ba Mr. Vibe ya Gatech murane uko turi kumwe n'uno muvyeyi araje. Mama ni sawa? Ni sawa. Urashaka kwegereza akamikro. Uyumva gute kubuje muri kino gikorane? Niyumva neza. Biba ijyambere uje muri kino gikorane? Ijyambere. Sanzwe twatubyumviririza ku telefone kenshi. Twari bwaronka akaryo rero ko kuza mu gikorane c'uwo butumwa wacu. Neza cyane. Wewe usanzwe ubahe? Sanzwe mba mu Ruziba. Uvuye mu Ruziba no mu Kamenge? Yego. Ni giki witeze kubwo gufata ugo rugendo rwose ko ari runini? Urugendo niteze kubona igitangaza c'Imana. Hari abaje bagwaye amafyigo nawe ugwaye Oya, je singwaye. Numuhamagaro nyene navyiyumvise. Wavuze ati je nkeneye kujya kuraba no mukozi w'Imana. Yego. Hari ico wigeze gusengera uciye kuri Kanguka urakibona? Oya, gerageza kugisengera ngo gikunde ariko ndamaze kumva intahe zabo byashobotse. Nawe Imana ize kugukorera igitangaza. Amen. Ramutsa rero abakunzi ba Gatech mwese nabagumbire mu izina rya Yesu. Ubu n'umumama wanje kandi nkunda murakoze cyane. Amen. Nkuko mubibona murane ko abantu ari benshi cyane. Numunezero udasanzwe iyo turiko turabereka ibitangaza Imana iri kirakorera mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Iyo turiko turagenda turabura naho duca. Murabane yuko hariya n'ahantu haza kubera ibitangaza bidasanzwe hari imbere. Aha twebwe twavuga yuko twegereye. Ariko murabane yuko abantu ntidushobora kuronka naho dushobora guca. Iyo turiko turagenda gutya turiko turabereka yuko hari ibitangaza Imana ikora mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Murabane yuko hari imbere cameraman ibereke hari imbere niyo dushobora kuba tugomba kuja, ariko murabona yuko n'inzira nayibuze. Bisigura yuko ibitangaza Imana iri kirakorera mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi ntawo bihora. Jewe nk'umumenyesha makuru ndaza nkavuga bino bitangaza. Iyo turiko turavuga Satani ntabinezererego, ariko tuzovuga dusubire tuvugwe abo ngaha tuvuge ngo amen. Yes, murabona yuko abamama abapapa baranezerewe bari muri kino kibanza. Muvyeyi n'amahoro. Ni giki witeze muri kino kibanza? Niteze ko no aho bari no kirara bagenda uragwaye amaguru. Abantu usanga bavuga ngo ivyo bintu ni ivy'abakizwa ntavyo twizeye, mubabariye iki? Jewe ndabizeye. Uravyizeye? Kandi nta muntu ashobora kuguca intege. Oya, nta n'umwe. Waje kubera Imana canke waje kubera Kristo NDIKUMANA? Kubera Imana ize kugushoboza muvyeyi. Yes bakunzi ba Gatech TV nababwiye hamwe nofata umwanya wo kuganiriza abantu bari hano no hava ntaha imisaya yamaze kuruha, ariko
tubananya kuyaga buke buke nkuko mibona turiko tugenda tuganiriza abantu batandukanye twababariye hari n'abantu baje bava muri RDC murashaka kurengana nta kibazo. Mama uko salama? Niko salama. Kwa ajili gani umefika kwa huu uwanjani? Nimefika hapa kwa sababu nimeshaona makrusade ya mingi ya Kristo anafanya. Sijawahi pata ngisi ya kuenda kwa sababu inakuwa nje ya nchi, lakini imefanyika na niko hapa Burundi, ilibidi na mimi nifike. Ni mara ya kwanza kufika kwenye mkutano wa Kristo NDIKUMANA? Hii ni mara ya pili tangu afanyie hapa. Nilikuwa hapa tena mu 2024. Sasa haukubahatika kupata miujiza yako, mbona umekuja mara ya pili? Nimepata kweli, nisingelipata nisingerudia. Wengine unawatangazia nini wanayepinga mtumishi wa Mungu Kristo NDIKUMANA? Wanaopinga mtumishi wa Mungu Kristo NDIKUMANA maana abajui vyenye vikoemo, kwa sababu sisi ambao tumeshaona tumeshashuhudia watu wako wanapana maushuhuda mbalimbali, wanapona magonjwa mbalimbali. Amina. Kwa kweli Kristo ni mtumishi wa Mungu. Tunakushukuru sana. Asante. Asante sana. Ndugu zangu wapenda wasikilizaji, murumba yuko ni Kiswahili tumeshaongea. Yesu bakunzi ba Thematic TV, murumba ko tubandanya tuganiriza abantu baranezerewe. Mwana uko buri muntu wese yumva yovugwa ibitangaza Imana yamukoreye. Rero mubandanye kugumana natwe. This is Mr. Vibe. Uyu n'umunezero mwinshi cyane. Tuvuga ngo nitwawigumizamo dukeneye kusangiza abandi kugira babone ibitangaza Imana iri kirakoresha umukozi w'Imana yavutse mu gihugu cyacu ciza cyo Burundi. Imana ibahezagire cyane.